Skrebe sta li en diretu. Es vídiu ta ben ten intervenson di pesoas ki ta ba ta odja i ta skrebe na komentáriu, ta ba ta interaji ku ses komentáriu. Bo tanbê ki pode txiga atrazadu, odja ti fin, bo sertamenti ta ser interesanti, ok? N kre agradese nhos tudu ki ta kunpanha nha kanal i é senpri un onra sabe nhos sta di es ladu ta kumenta, ta partilha i ta dexa gostu, ok? N ka sabe di undi ku sta ta tekla, dexa na komentáriu pa N sabe nha sigidoris na ki parti di mundu ta sta. Ok, dja N dura N ka faze live, N sabe disu i N ten risibidu bons feedback ku kuadrus ki N ten pa li. N ka sabe kal ki nhos gosta más, ten várius kuadru, novidadi kriolu, ten konvidadu spesial i tantus otus ki N ba ta kria, biografia di artistas. N kre pa nhos dexa nha kumentáriu, nhos kumentáriu pa nhos fla di undi ki na ta tekla i si nhos ta gosta di kontiúdu ki nu ta traze li na kanal, ok? Benvindu bo ki sta ta entra na live i N ta ben lé lé kes kumentáriu ki sta ba ta entra. Ju CV primeira. Olá Ju, i realmenti bo é primeru a komenta, N ta agradese. Nhos partilha live nhos ki sta ta oi, nhos dexa gostu nhos ki sta li ta entra, ok? Nhos konvida otu pesoas pa entra. Ken ki kre suporta pode suporta ku super chat la na undi ki ta parse sifron, nhos ta klika nhos ta kontiúdu ki nhos montanti ki nhos kre kontribui ku el ok, kualker valor é ben-vindu li. Aleida Lopes, olá olá Marselha, mo ki stadu pa klima mo ki sta pa la, sta friu, sta kalor, sta sol, nhos fla-m la. Ruben Vaz, A Gomes, tudu dretu? Sempri ta kunpanha na live. Dja N dura N ka ben, ha? N ta spera ma es ka ta kobra. Celestino fla ma es sta na Marocos, dipos el fla mural sempri manu, nhu sta fazi bon job, conteúdos di bu canal sta mas midjor ki TCV, nha manu. Homi di kultura. Obrigadu pa es komentariu i N ta agradese bastanti nhos ta suporta es projetu i senpri ki nhos puder nhos da sujestons, ten senpri kuzas a muda i i midjora. Ka simé? Ruben fla ma el sta na Fransa, na Lyon. Lyon pur akazu N ka konxe, N ten grasa di konxe, ken sabi es anu ô prósimu vez ki N bai pa Fransa N ta konxe. Artur Dias sta na Calheta. Olá Artur, é bom saber ma pessoas também ki sta na Cabo Verde ta consegui acompanha no, no live. Flan lá mo ki sta transmissão, internet pa lá sta fixe ou sa ta ten alguns incômodo. Eliane Gomes, bu fã. Obrigado Eliane, sempre prazer receber esse tipo de, de carinho ali na mensagem. Nhos continua ta da suporte, pessoal. Ju fla ma el sta na Fransa. Bonjour tous qui sont en France, euh, vous sont bienvenus euh, au, au mon channel. Euh, j'espère que vous adorez mes conteúdos et profite de ça. On est, on est d'accord? Ruben fla sta li e bo. Ami sta li tanbe, sta fixi ô sta un sol, sta un sol trankilu, faze un sol forti. N tivi más ténpu na kaza ta pripara uns kuza. Edmilson Cabral fla, Agó jóven, agó Edmilson, nhos fla-m kuzê ki sta ta kontise na nhos komunidadi, kal ki nhos ta atxa más interesanti ki sta ta kontise, kuzê ki é asuntu di mumentu na nhos Tipo, entre nhos amigus, kuzê ki más nhos ta fala? Fla-nu li pa nu faze un komentáriu a volta disu tanbê. Aleida, Solzinhu bon, muitu orgulhu di ti. Obrigadu, Aleida. É bon sabe tanbê ma u ki N ta faze ta ta faze nhos prazer. Elton Tri, perdidu anho. Elton sta perdidu sim, mo, realmenti sta perdidu. É ki alves N ta foka na otus projetu i N ka ta konsigi faze tudu ao mesmu tempu ate. I sena di YouTube é muitu espontâneo i si N ka sta ta xinti afin di faze N ka ta fazel bo ate. Mas i diretu dja dura N ka faze izatamenti. N tinha, N ten stadu un poku offline nisso, ma N sta más tanbe pa Instagram, ken ki ta sigi na Instagram ten publikadu alguns kuzas fixi pa la, nhos pasa. Vitor Martins, mi é di Luxemburgo, uau, Luxemburgo li tanbe ku nos, ben-vindu Vitor. Ladin fla, forsa i foku la nha manu. Obrigadu Landin. Moral pa bo tanbe. Artur Dias, ya sta fixi. Artur Dias, net sta fixi tanbe. Nton sta bon, ainda ben ki Cabo Verde ten bon net, nhu ta konsigi kunpanha bons nhas kontiúdu, N ta preokupa txeu ku isu. Ju fla pa nhos da like pessoal, nhos da like, nhos da like, nhos da like. Pessoas ta entra, depois ta sai, às vezes ta skese di dexa like. É, é um incentivo, é sempre, é sempre bom tem es, es reações de, de, de nos inscritos. E es live ta fazer um, com que xinti mais próximo de nós e oi nhos comentários, disse assim, e começa a reagir. Pur isu, N ta fla nhos ki ta kel ki notísias ki sta kontise na nhos zóna, kel ki novidadi pa la, kuzas. É pa asuntus di momentu. La famille soir, bonjour, bonjour. Ju, sa ta faze tosi nha fransês ou ke? Ruben, fé na Dios. Ei, dja muda vizon. Oh no, muda visual un koxa, sem tra kabelu pa sabe mesmu kalor. Também pa N tene otu projetu ki N sa ben aranka ku el, nton ta pidin kel visual li. E também pamodi mi un gaju muitu xapás, N ka ten txeu vaidadi ku mi i mi kabelu aves ta preokupan, bate. E pa ben trata kabelu ta perde txeu txeu tempu, aves N ta tene un ideia di faze un video, N ten ki txeu nha kabelu mo ki sta. Óra ki N ta xinti dja N perde 15 minutu sô na pripara kabelu pa fika dretu pa parse na vídiu. Nton, skese. Dja ten un anu ku el, N fla, odja, ta xinti sodadi bo, má prontu, ta torna kria. I mi N ta konsigi ilimina, se kuzas ki N ta konsigi, mi se kuzas ki N ta konsigi torna kria, N ka ta xinti txeu falta ate. Agora, si N perde un kuza ki é irrecu, irrecum, ih, mo ki ta fla? Irreparável e irrecuperável. Aí sim. Arthur, modi ki sa ta kore bu kanal? Odja, por acaso nha kanal sa, sa bai razoável. Dja ten cerca de 9 mês ou que o kanal, sem faze 10 mês. Epá, é positivo, é positivo. N sa ta fla kanal n ten más, mas n tinha más, mas em termos de ser Dja N tinha kanal antis, mas en termu di ser YouTube so 9 mes komu youtuber ki N faze dia 24 di mes ki pasa axu. I sa ta ser interesanti, sa ta ten bons feedback, isu é inportanti. Ideia é kresce kada vez mas i melhora undi ki nu ta era, bo ta. Anilton Leal, olá, tudu bon? Aleida, solzinho, solzinho ya. Anilton Leal, mi é kuriozu tanbe. Anilton, kal ki é bu kuriosidadi? Fla-m la. E fla, N ta sigi-u. Ta sigidu. Cristina Lipina, bom dia ou boa tarde pa kenha ki odja. Olá Cristina, boa tarde. Lisa, boa tarde, ok? Cabo Verde sta 4 hora e 48. Nhos fla lá, kantu hora sta na nhos zona lá? Ruben fla, Na sertu. Angelito fla, É modi, oji ka ten novidadi ki oji ki novidadis ki ten? Epá, bu sabe, N tinha grasa di faze vídiu novidadi kriolu oji. So, N ka xinti txeu inpolgadu, N ka pripara roteiru. Nton, ya, ka konsigi. Ka konsigi, pur isu N rizolve ku mi faze live. Fla dura N ka faze live, xa N faze un diretu, interaji ku nhas minis pa li. Ta spera ma nhos gosta. Ya, xa N kontinua lé komentárius. Sofs, boas! Olá Sofs, senpri ta mete kunpanha nha live. É un prazer sabe ma bu ta sta li senpri ku mi ta ben oia live. Alvês bu ta txiga tardi, alvês bu ka ta txiga, bu ten oia dipôs ô nau. Luís Luz fla boas horas kel novo visual ta poi nho mas novo ah é sabia não por acaso es visual li uh, nka sei lá ainda nka para pa pensa nha visual Cristina fla ma sa 19 horas e 48 pa lá Soft fla sa 00 a sério Ah, la França que sta 19 horas 48 e ok. Lamini fla, da la un acapela. Lamini, mi nka ta repa, ki ta repa nha manu. Mi acapela gosi li so si di poesia, mas dja dura nka riklama, nton dja perdi idadi. Anilton fla, Siguiu di Portugal. N ta sta a par di tudu novidadi y tanbe N sta suscritu desdi inisiu. Foku la. Continuason di sucesso. Obrigado Anilton Leal, é sempre bom sabe des mural ki nhos sta dan. Ya, e bo ki kre contribui financeiramente ou ki kre moeda pa es projeto, pa desenvolve mais es projeto, bu pode contribui através di super chat li na direto, é possível até. Tem super chat, bu ta clica lá, bu ta põe um montante ki bu kre, 1 euro, 2 euro, 5 euro, quanto ki bu atxa ma bu debe contribui, é sempre bem-vindo li pa pa nós e pa nu desenvolve mais projetos li na kanal, ok? N ta konta ku nhos. Ó ki N sta na direto, nhos ten kel oportunidadi la. Bo ki sa ta odja, dexa gostu tanbe i komenta kuzê ki bu atxa ma nu debe fala li. Ya. Só fla, oji N ben sedu, ô no sabes? Parabens. Ruben mandou un múzika di nunbru kontributu fiti Oh, e kel múzika dja N obi, N obi kantu bes, eu sta atrasadu, eu Dja N obi-l, dja N obi-l, pur akazu dja N obi esa N kurti videoclip, N kurti letra, tudu ben konstruídu Ya, malta sta di parabens Ju fla parabens pa kanal, obrigadu Ju Luís Luz, li Fransa sta 19:50 Nhu ka ta lenbra di mi juntu ku Elvis i Luizito la na prasa di Tarrafal? Debe ser. Debe ser. Sops. Obrigado, Anilton. Uau, dja nu txiga li ta oia tudu komentáriu. Pessoal, nhos ba ta komenta. Nhos fla-m go, gosi é pergunta, kal ki é asuntu di momentu pa nhos? Asuntu di momentu é kel ki é asuntu más faladu na mídia, más faladu na nhos komunidadi, na nhos zona. Fla la, kal ki é asuntu di momentu, ok? Nhos, nhos skrebe na komentáriu. Bati papu ta sirbi tanbe pa nu konversa sen tema, sen, sen ideia, mas ken kizer da tema, nu pode aborda alguns. Ju fla, so pa ka fika sen komenta. World Star, congrats your channel. Thank you. Thank you. Thank you. Ué, N fala inglês, mo. Sops fla, Nilton, kuzê ki leba-u a tra kabelu? Sops, bu txiga atrasadu. Bu fla ma txiga sedu, ma txiga atrasadu. Dja N fala a respeito disso. Un, primeru, é kalor. Sigundu motivu é pa N ten un projetu, N kre sta sen kabelu. I pur akazu manhan N ten un runion, axu ki es ta mesteba nha kabelu, ku era un projetu ki N fazeba ku kabelu, es kre pa N da kontinuidadi, N ka sabe. Mas i man fu ki fazel e mi, se es kre pa N faze, ta ser Anilton Livina mesma. Otu motivu ki N tra kabelu é pamodi e ta atraza-m txeu. Ata N ta ten un ideia di faze un vídiu, pur izénplu, N ten ki para 15 minutu pa N pripara kabelu, pa N kes paranoia la. Nau, kes kuza la é pa mudjer. Ami N ka sabe, ómi parse N ka ten kes pasiénsia la. Ami sértu N ka ten, difísil. Nton dja ten un anu ki N traba el, purtantu dja sta bon. E ta torna kria. É isso. Só N ta spera ma N respondeu dretu. Do rap, do rap kriolu fla dja N txiga. Benvindu manu, benvindu i ba ta kumenta fla la kal ki asuntu di momentu na bu zona ou di bu seiu di amigus. Ju fla MCs, ya por akazu MCs sta txeu na Cabo Verde. Kada dia sa ta nansi un. Uh, pamodi go, sei lá. Es sta na moda, até no Cabo Verde nu gosta di sigi modas. Un kuza ki ben moda, un bes tinha moda di bisti largu, ropa largu, até txeu pesoas ta fla ropa thug. I yo, li nha zona Tarrafal, kuazi tudu algen joven altura, na altura sigi kel moda. Ami nau, mi nka sigi kel moda di ropa largu, até. Ma nha irmon, pur izénplu, sigi. I nhas amigus, nha primu sigi. Até éra un moda di bisti ropa largu, tudu algen ropa largu. Pasando uns ténpu, kel-la kaba. Até kel-la kaba. Nton, kel kiston di MCs li tanbê, epá, é mumentu, até é mumentu, sa nu sa ta odja alguns sa ta prugridi puzitivamenti, sa ta ten bon aseitason i nton nu ta kaba pa faze ô pa tanbê nu alkansa kel-la. I nu ten un mudelu a sigi, pa nu ta kaba sénpri pa ten un mudelu a sigi, nu ta kridita nisu. I mi, pa faze múzika. É midjór nu sigi un moda di violénsia, pur izénplu, nu ta odja, si nu odja un, si nu ser influensiadu negativamenti pa kuzas di violénsia, ya, pamodi nha amigu sta ta faze, ta kumete violénsia, N ta faze tanbê, pô, sta na moda kel-la, algen ka ta faze, sta ta roba, N ta roba tanbê, nton ta kaba pa influensia pa kel-la. Agora kiston di múzika, sta ta influensia na múzika, é pá. Ago N ta konselhu ki N ta da é pa faze-l dretu, né? Pa studa, pa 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 prende toka un instrumental, pa konxe nota, ba ta pa obi más. I antis di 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 poi múzika expõe ao bu públiku, pô múzika E e ten ki ser suavi a ouvir. Bu ka pode sa ta, pamodi sa ta fazedu múzika, bo otu amigu sa ta faze, po sa ta namora, pesoas sa ta odja, e ta da show, e ta bisti bazófus, nos txon faze tanbe kualker. Nau, ka pode ser un kualker kuza di da-u briu na kabesa bu faze. Bu ten ki studa. Ate, N ta intende primeru bu ta ta parti di di formason. Bu ta é mutu jóven, ta fla, ah, mi N ka sa ta studa pa N kre faze múzika. Nau. Eru ki bu da, pamodi pa bu ser un bon múziku, primeru di tudu bu ten ki studa. Bu sabe? Independentimenti si bu sta na un banku di skóla ô si bu ba ta invistiga na internet, bu ba ta invistiga djuntu ku un prufisional di ária ki é bon, ki bu sta la ta ta trena ku el, tanbê ta faze párti di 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 idukason i di aprendizajen. Ba ta. Má sô pelu fatu di bu amigu ô fulanu di tal sta ta ten un prugreson i bo bu sta ta almeja kel-la tanbê, panha kualker beat, bu fla kualker létra, bu faze kualker séna, epá, ali dipôs, ó ku krexe, bu ten odja u ki bu faze atras, axu ki bu ta rapende. Pamodi banalidadis pode da-u pode da-u retornu oji. Pesoas ta kansa, até nu ta kaba pa kansa. Bon kuza pode sa ta da-u piada oji, ma amanhan e ka ta ten mesmu piada. É ka toa ki múzikas, pur izénplu, tradisional di Kabu Verdi é más vangloriadu la fóra. Ten stranjeru ta valoriza múzikas di Kabu Verdi mutu txeu, pamodi é u ki nu ten ki es ka ten. I es ta atxa kel-la es ta atxa kel-la interesanti pa es, es ta atxa valor nisu. Mi N ta kridita ma si un jóven kauverdianu krê sigi múzika, el trabadja primeru, el studa kel-la, el ta konsigi progridi. Bu sabe toka un violon, bu sabe toka un pianu, bu bu ta dumina un instrumentu ben, manu, abo é bu ta ser un bon múziku. Atoé. Ma bu kre kanta sen pensa na prende un nó notas, sen prende sen pensa na konxe ke ki é múzika, sa ta ser fásil oji pa bo. Bu sa ta faze-l, pesoas ata aplaudiu, bus amigus sa ta fla sa fixi, sa ta apoiau, bu sa ta oja vizualizason sa subi. Ma ora ku para bu pensa bu fla, nau, ritornu go. Será ki isu sa ta ben alimentan? Será ki. Ok, pur isu N sa fla-u, é moda sa sa ta kontise oji, ma manhan on sait pas. Ba ta será ki ten sustentabilidadi? Bu ta oja grandis artistas ku nomi ki kaba pa perdi pamodi, epá, merkadu alvês é injustu sin. Oji si nu ta vive jerasons di MCs, Isso é. Ma será ken ki ta obi kes MCs ta konsigi paga un iventu pa ba odja-s pa sustenta ses produtu ou sta la so ta faze trosa? I, i é la, é ka tudu MCs ki ta faze kuzas sen noson. É ka tudu, nu sta ta fala di MCs pa obi li un pesoa ki fla ma asuntu di momentu, pessoal. Mas é ka tudu ki sta ta faze kuzas sen noson. Ten ken ki sta ta faze-l i ki sta ta faze-l dretu. Sa ntende ki sa ta fazel dretu. I si kontinua si, ta prugridi kada vez mas. Ago, ben kopia ma flanu di tal sa ta prugridi, sen bu studa, sen bu pripara, bu ta kai na un grandi buraku, au bu txiga mas grandi, bu ta oia pa tras bu ta fla, fogu, kila era kuza di mininu. Kila N fazeba pamo mi era, N tinha, N tinha 18 anu, N tinha, N tinha 19 anu, nton N fazel. Sabe? Atenson. Agora, ten otu kiston ki nu pode labanta. Será ki isu ta straga múzikas kabuverdianu, ta straga nos kultura, ta straga u ki é múzika kabuverdianu, ta prejudika otus múziku ki ta leba múzika a sériu? Bu ta ntende? Pa múzika e, e, e ten, e ta kaba pa ten un seriedadi, pode faze kuza espontâneo, sin, da sertu, bati. Na Brasil, várius, por exemplo, ta da opinion di, ta da nhos exemplo di Brasil, pa nos kabuverdianu ta sigi txeu Brasil. Mi é rei di N ta admira Brazil. Pamodi kuzê? Alvês un kuza espontâneo ki surji, meme na internet, ta kaba dipôs pa torna múzika, el ta torna viral, bu sta ntende? Kel artista ta konsigi ten retornu finanseru. Má ka nen konpara Brazil au extremu ku Cabo Verde. Cabo Verde dentu Cabo Verde ten 500 mil populason, 500 mil abitantis, ka simé aproximadamenti. Brazil kantu ki ten? Ah? Ô é númeru di kuantidadi ki ten na Brazil. Ali, pur izénplu, 100 mil vizualizasons já é hit. 100 mil vizualizasons. 100 mil, 200, 200, 200 mil vizualizasons, 1 milhão. Ah, si txiga 1 milhão já é hit na Cabo Verde, hit kantu bes. Agora, por ser hit na Brasil, 100 mil dja ka ta bali. Bu sa ntende? 1 milhão dja é pa nen studa. Bu sa ta konprende? E, números kada vez ten ki ser más grandi. Nton, óra ki kada vez más grandi, bu atinji kel, kel notoriedadi la, bu ta konsigi sustenta bu família ku un múzika duranti un anu. Duranti un anu, bu ta konsigi sustenta un família di bo. Aves ku un múzika, bu ta konsigi ser rekonhisidu i bu ta konsigi ten un produtora ki kre produzi-u. Através di un múzika, bu sa persebi? Ku un susésu bu ta konsigi da show pa tudu Brazil i oli la, ken fla show pa tudu Brazil é ka show pa tudu Kabu Verdi. Brazil ten populason, bu sa persebi? Ten algen, é otu valoris, dja nu ta nu ta pensa na otus númerus. Si li pa bo un kaxê bon é é 10 kontu, la Brazil un kaxê bon é 100 kontu pa la. Bu ntende? Nton bu ta odja retornu. Bon, kel indústria muzikal, kes kusa li, parse ma é pa mi fala na otus vídiu, pesoal. Nhos diskulpa nhos, N ta perde lison. World Stars, nu poi pauza na MCs, N poi pauza, pô, sima sima nhos rapara, ten N kuzas ki N pode fla li, aves é so intxi nhos kasa, mas xepá moa. Ju, bo ki pô nisu. World fla, Veiga Bro, artista do momento. Veiga Bro é kal mos? É kel ki ta kanta Barbuleta ou ke? Inda N ka obi si múzika pé da letra. Uh, Luís fla kazu di abuzu di pulísia álcool ki sta pasa na TV. Opa, kel-li é interesanti. Kazu di pulísia i asuntu i álcool ki sta pasa. Ya, ovi dja aplikadu nova lei di álcool i ta proibidu tudu kel ki é publisidadi di álcool. Tudu kel ki é venda di álkol na na ridoris di skólas, na festivais, na iventu undi ki ten públiku en jeral. Kal é asuntu ki nhos Maria Romero sobri abuzu pulisial? Po, sa ta kontise un kazu ate pulisia dja dja faze un komunikadu ma un di kes pesoas involvidu na kel kazu di es ta fla strupu, acho ki minina foi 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 abuzada sexualmenti dentu di di eskuadra na Somar, Santa Catarina. Nton, un di kes pulísia sta prezu preventivamenti ô sta prezu, foi prezu. Kuzê ki ta leba kiston é ki, imajina, bo dentu eskuadra, un mudjer dentu eskuadra na lugar ki debe sta sigura, protejida, pamodi la é un lugar ki ta ten pulísia. Pulísia debe ser sinónimu di siguransa, di proteson. Bu sta persebe? Agora, si la dentu kontise kel-la ku el, epá, aí kuza ka sta bunitu, sta gravi. Debe odjadu, debe studadu, debe analizadu. Bu sta persebe? Debe analizadu ki profisionais ki nu tene. Pô, nu ta kridita ma, ma tudu ka ta kumeteba kel atu la, kazu si kontise, bu sa ntende? E kazu tanbe ki kontise isu na un, bu sa fala di pulisia, na otus, pur izénplu, na, na otus, di otus profisionais bu pode atxa bon i mau, ma kel é kazu dipôs nu fala pesoal. Ma so ki N ta atxa ma nu debe kistiona isu. Sobri nova lei do álcool, kuzê ki N atxa disso? Epá, Cabo Verde, si nu rapara, em, em termos di alcoolismo é um problema. Mas problema di, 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 di alcoolismo na Cabo Verde ka sta na lei, na aplika leis, ou na existência ou na falta del. Sta na, sta na, na cumprimento. Pô, N ta lembra, desde quando mi N começa ta sabe lê, e lá vai muito tempo, na tudo estabelecimento ki bu ta odja Estabelesimentus, N pode fla-u baris, restauranti. Pa riba ta staba la proibidu oferta, venda, konsumu di bebidas alkólikas a menores di 18 anu. Mas akredita ki desdi kel altura N tinha noson di mi N ta ba kunpraba pa trazeba pa kaza, ka N pode nha mai manda-m, N ta bendedu bebida trankuilu. Bu sta persebe? N ka Ka fladu no, bo bu ka pode kunpra pamodi bu ka ten idadi, bo bu é menor. N ta bendeda bebida trankuilu. I es ka sabe si bebida é pa mi ô pa N traze pa kaza, pa nha, pa, pa, pa más grandi. Bu sta persebe? Nton, dés é muitu nu ka sta ta kunpri kel lei la, kel lei númeru un ki es ten la, proibidu ofertas di bebidas a menores di 18 anu. Ka ta kunpridu. I oji ten várius tipu leis oji. Es anu dja aplikadu otus tipu lei, lei dja foi mudadu, sai nova lei do álcool, nova lei di konsumu di álcool. Má sima nu sta ta fla, prublema di álcool na, na, na família kauverdianu sta justamenti na família. Pamodi sertamenti abo ou bu konxe, bu ten konhisimentu di algen, ou bu sirvi na anbienti undi ki más grandi panha un serveja poi kriansa na boka. Poi si fidju na boka. Panha serveja, poi si primu na boka, si primu menor, si kriansa ta fla, ah, toma, kel ka faze nada, toma. Sertu o nau? Bu konxe kazu? Bu foi un di kes kriansa ki talvês fazedu kela? I si nu ben studa psikolojia, o sei la, sosiolojia, o sei la o ke, es kusa li pa N investiga pa N pode fala, N ka investiga pa N fala ku nhos, mas a partir di kriansa, Bu pode influensia un kriansa más tardi a bebe álkol. Bu sta persebe? Nunka se sabe. Pur izénplu, oji bu da-l bebida na garafa, kriansa bu da bebida na garafa, un garafa ki aparentimenti é álkol. Otu dia kel kriansa pode atxa kel garafa, bebe ku kontiúdu ki sta la. Bu ka, avês pode ser un kuza más prejudisial, más prejudisial ki sta na kel garafa. Você percebe? Tudu é konportamentus di idukason ki nu ta da, ki nu ta ten, ki nu ta adikiri i ki nu ta pasa pa nos kriansas. Pur isu el fla-u, kriansa dja ta influensia. Ma é difísil bu ben muda menti di un pesoa krixida pa fla-l, odja, ka bu bebe álkol. Difísil pa bu muda-l si ideia. É kuazi inpusível bu poi un pesoa ki ta bebe bu fla-l pa el ka bebe. Poi un kuza interior, ten ki ser ta dipende di el. Odja, na sigaru, na Europa, na Fransa sobritudu, bu ta atxa minis di 14, 13, 16, trankuilu, legal, ta fuma na rua, bu sa ntende? I na sigaru ta sta skritu, fumar mata. Ma mesmu asin, pesoas ta konsumi-l, sertu? So pa tu odja ma é ka un kiston di proibison, un kiston di bu alerta pesoa di kuan kel kuza ta faze-u mal. É un kiston di konsiensializa bo mesmu, individualmenti kada un, du mal ki kel kuza pode kauza-u, bu pode ivita o nau. Sertu? Agora, leis ki sa ta podu, si ta ben ser kunpridu o nau, N ta atxa más fásil es panha kel montanti di dinheru ki es ta peta pa kel prujetu la da sértu, pa es da un grupu di tiatru di meu, pur izénplu, un grupu di tiatru ki ten na Somada, ki ten na Praia, un grupu di tiatru ki ten di várius país, ilha di Kabu Verdi. Es fla, nhos faze tiatru a volta di sensibilizason i konsumu di álkol pa kriansa, pa mininu di skóla, pa jardin, tudu kel-la. Nhos bai, nhos faze tiatru, nhos sensibiliza pesoas sobri kel-la. Aí gon ta atxa ma ta ten retornu midjor. Pamodi kiston sosial é un kiston é un forma, é un meiu di bu txiga na populason, di bu txiga na pesoas di forma sosial i bu sensibiliza-l di un kiston inportanti pa el. N ta atxa, nha opinion. Bon, eu acho ki sobri isu dja nu fala dimás, gosi kal. Du rap, da bu opinion sobri múzika di Valete, BFF. BFF, pa kel ki N persebe, é un múzika ki ta fala sobri ki ta fala sobri traison, não? Traison, un amigu, un namorada ta trai si namoradu ku un si amigu. É si? Acho que si. Lison podia ser tantu mudjer komu personajen ki sa ta fazeba kel atu di trai, pode ser omi ta faze kel personajen atu di trai. Ka simé? El é inverte. Muitas das vezes nu ta atxa kazus di omi ta faze isu. I gosi inverte situason, poi mudjer na sentru. Pa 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 pa. E es múzika pa kel ki N nota sa ta ten txeu rabulisu a kiston di di mudjeris ki ta difendi kuzas di feminismu tudu tal. Sa ta fla ma Valete sa ta epá é machista ou algun kuza di tipu. Ma inda N ka persebe ao fundu. Ma sobri kiston di múzika, sobri artista en si, Valete, si nhos rapara, é super inteligenti i senpri ta traze temas ki ta da abertura a dibati públiku até. I un obra di arti pa bu interpretal é subjetivu, pode panha li várias ángulos, várius ángulos. Ma nunka ka bu ben kondena un artista ki ta faze un obra. Kondena sosiedadi, ku artista é influensiadu pa sosiedadi. Si gosi mi si oji mi kria un múzika undi ki protagonista prinsipal trai si namoradu, namoradu entra na sena ku un arma, dipôs e mata tudu kes dos pesoa ki sta si frenti, epá, ami komu artista ki faze kel múzika, ami é violentu? Acho ki não. Acho ki bu ka pode konsidera-m komu violentu, sa ntende? Konsidera a sosiedadi komu tal. Purki a imajen ki foi pasadu na múzika e ta kontise na realidadi. Sa persebe? É un kuza ki ta kontise. Bu ka pode ben julga artista pamodi el faze kel-la, pamodi é ka el ki inventa traison, nen é kel ki inventa raiva, ódiu ô atitudis di seres umanus. Bu sta persebe? E podia da un fin diferenti pa múzika? E pode da fin diferenti pa un óbra, pa se stória? Klaramenti. E komu e pode da un fin diferenti, komu e da kel ki e da. Sinplis. Ya, li N ka ta odja nun mal. Si fin ki e ta da na stória ta muda stória, bu atxa ma si fin ki e ta ben da pa un múzika ta muda atitudi di Kuantu pesoas? Será? Ten várius múzikas ki ten final filís, ki ten finals diferenti, ma ku ta kontinua ta ten prubléma idêntiku. Ou nau? Bom. Uh, continuation. Obrigado pa comenta. Edson, tra chapéu. Ah, pa tra chapéu. Mas, pa tra chapéu é só se nhos partilha 20 bes. Words. Oh, Arthur fla, kuzê ki bu atxa di múzika novu di MC Prego Prego? Kuzê ki N atxa di múzika novu di MC Prego Prego? Epá, un múzika diferenti di kel ki ten stadu ta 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 abitua se fãs. E tropesa na alguns purtugês. Ami até mi si mi N kanta purtugês sertamenti ka ta serba tãu perfeitu komu purtugês. E várius artistas ki ta kanta purtugês konvenhamus es ta da falhas, es ta da várias falhas na purtugês. Várias falhas na purtugês, sertu? Ou nau? Epá, nton, es sta sujeitu a falha na na kiston di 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 gramátika, na kiston di konkordánsia di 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 ténpus, sa persebe? En termu fem, sei lá, nhos ten ki obi múzika, ka si? Dja nhos obi sertamenti, mas N ka pode ben kritika kel-la tanbe txeu. Sima N fla, N ta da-l si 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 méritu na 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 ouza faze kel stilu múzika kel-la un i kanta en purtugês. I pa kel ki N sabe, é ka primeru múzika, é ka, é ka últimu múzika em português ki el ta faze. Dorme Bebê é em português, versão. Inda ka sai. Yeah. Uh, Digu ta fla, modi nhu sa ta odja evoluson di youtubers di Cabo Verde? Opa, boa pergunta. Youtuber na Cabo Verde. Odja. N ta kridita ma ten spasu pa más inda i N ta kridita ma nu ta kria más inda. Si for nu koletivu i kontiúdus, kuzê ki N ta odja na YouTube é más kontiúdu feminismu, óki N ta fla feminista é kontiúdu di mudjeris ta faze kuzas di beleza, makiajen, ten várius mudjeris sobri kel-la, ten várius kontiúdu sobri isu. Ten youtubers kabuverdianu ki opta pa fala en purtuges, muitu bon, i N ta parabeniza ses disizon tanbe. I kes ki opta pa fala kriolus asi, é bon tanbe, sa ntende, ta valoriza inda mas nos lingua, nos kultura. Nton é txeu ki mi N ta atxa ma sta na bon kaminhu, N ta aplaudi, N ta suporta prujetus di tipu, bu sta persebe? Agora go, maioria di youtuber kabuverdianus ka ta sta na Kabu Verdi, pa kel ki N ta persebe. É pesoa, é minis, jovens ki ta bai pa ta studa fora, ki ta sta fora i ta kaba pa faze ser youtuber. Po na Kabu Verdi é difisil bu ser youtuber. Po ser po ser po ser kabuverdianu, po sta na Kabu Verdi, po ser youtuber é stremamenti difisil pesoal. N ta fla nhos pa alguns razons. Un primeru prinsipal é internet. Si bu sabe youtube é é internet. Pa bu sta na pa bu posta un kontiudu na youtube é vídius. E vídiu sima nu sabe ta peza pa karega un vídiu pa faze un upload e ta e ta e ta kusta. E kustu di upload na Cabo Verde é muitu karu. Nta internet é karu. Bu percebe internet na Cabo Verde é karíssimu konparandu ku ku Europa. Ka sin pode ten un país di Áfrika otus ki internet é mas karu ki Cabo Verde, klaru. Ma N ta kridita ma ma ta ben midjora bastanti, ma ku tenpu internet ta ben midjora, ma nu ta ben ten mas fasilidadis, ma nu ta ben ten milhoris internet i mas baratu. I ku isu ta traze mas youtuber, mas opinions. Inpurtansia di youtube é abri un komunidadi i pesoas ta da ses opinion di forma livri, ten bu ten bu kanal pa bu expresa, bu sta ntende? Pa bu expresa di forma livri bu bus ideias. Mi kuandu N kria nha projetu foi pensanu nisu. N N entra ku uns árias ki N ta dumina, dumina más o ménus, i i nton N ta xinti na nha zona di konfortu. N pode sin explora otus árias até, i mas Kuzê ki ta limita-m a faze isu é o fatu di mi N sta inda mi sô. Óki N ta fla sô mi sô, é mi ki é cameraman, é mi ki é editor, é mi ki ten ki faze roteru, é mi ki ten ki faze invistigason di nhas pa N faze un vídiu, ki ta idita tudu más, é mi ki ta publika tudu más, bu sta ntende? I n'é sô mi. Má N ta kridita Ma ku ténpu, N pode ben ten un pesoa ki ta idita nhas vídius i isu ta fasilitaba bastanti. Até N ta tinha más kontiúdu. N tene várius ideias pesoal grandi, má N ka ta inplimenta-l purkê, epá, purki na kel mumentu sértu, ka simé, pode nunka ser na mumentu sértu, purki N ta kridita ma ta ben un midjór mumentu pa N faze isu. Ya, N ta kridita ma N ta txiga la. I si ser moda gosi, si ser youtuber vira moda na Cabo Verde, ta ser fixi pa un ladu, ma ta ser ka fixi pa otu ladu, ta ten várius, i óki ten várius, alvês nen tudu é ka bon, ntende? Mas N ta kridita ma so ta so ta permanese u bon, u milhor i kel-la ki N ta dizeja. Pamodi bu pode ben sigi un moda, é sima sénas di MCs, pode ben sai muntis youtuber oji, ma kontinuidadi disu é ka pa tudu ki ta konsigi. Bu ta persebe? I mi N sta na 9 mês komu youtuber, ka sabe si N ta kontinua pa kantu ténpu, ma inda N sta li. Deus ta djuda, ku apoiu di nhos N ta bai más lonji. Ruben, pamodi ki bu ka ta lejenda na vídiu ki bu posta em português ou francês? N ta Kanal ta kria más. Pamodi ki bu ka ta lejenda na vídiu ki bu ta posta em português? Ok, Ruben. Ideia interesanti, N pode faze-l. Ten alguns vídius, uns 3 ou ke, ki sta lejendadu em português, ou pode ou pode muda muda lejenda pa otus países. Ka simé? Própi YouTube ta permiti faze-l pa faze-l ku fasilidadi i el ta konsigi faze isu. I si mi ta falaba purtugês, un vantaji di mi si ta falaba, si eu falase purtugês, pur izénplu, si eu falase purtugês nos meus vídius, o YouTube faria isu automatikamenti se eu, sen eu tiver, sen eu, bai kel purtugês ki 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 é ka di nos, sen eu fizesse, sen eu, sen ki eu fizesse algumas alterações, ele fazia, ele, ele reconhecia a minha voz, percebia que eu falo português, Tá já perceber? Depois ele faz a tradução automaticamente para a, a língua da pessoa que está a ver. Por exemplo, estás a ver o meu vídeo, és francês, estás no território de França, ele pega no meu conteúdo, conteúdo e faz a, a legenda em francês. Mas pamodi N ta papia kriolu, ratxa kriolu, es ka ta intende nadinha di kriolu. Alguns palavra ki es ta konprende, pur izénplu, si N fla palavra, es ta panha si palavra. Dipôs kel otu ki N papia, es ta bla-bla-bla palavra. Bu intende? Ya, nton, sa ser nha. Ju fla, inda sta li, é modi Ju? Edson, é modi Edson, tudu bon? Sa fixi Edson. Sopis. Taberna dja ka fitxa. Axa, mo si taberna fitxa mas gera, mas problema. Kre poi problema na Abo, problema ali. Álcool ta tra problema. Álcool ta trazer problema, falta de álcool ta trazer mais problema ainda, até. Bon, ami ka ta apoia konsumu izajeradu di álkol. Sa persebe? Si pesoas ten autokontrolu di el i es sabe kontrola, N ta atxa ma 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 ka ta ten ninhun prubléma. Sa persebe? So, i alvês prubléma sobritudu sta na álkol sen kualidadi. Até N ka sei si falta di kualidadi na bebida alkólika ta ta ten más álkol ô ménus álkol. Xepá, fase uma pergunta. É tipu kel kiston, venenu pa ratu ô ki pasa data ta ka ta mata ratu más? Xepá. Mas, e pesoal, é senpri bon sima N fla interaji ku nhos i ten nhos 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 opinion i i konsigi panha di nhos temas i aborda. Ok? Kel-li é nha retu. N ta spera konta ku nhos más vês. Sen oi kuzê ki falta li pa N lé. Emanuel Tavares, abo bu bendi kabelu? Eu por akazu N ka bendi, mas kel gaju ki N bata kabelu nel, e panha maioria e fla ma dipôs minina ta buska. You know? N ka bendi gó. N ka gosta di bendi kes kuza la. Boa noite todos di Marselha pa mundo fora. Kela ki fla é Jalas. Obrigado Jalas. Pessoal, nu tive li 42 e 55 minuto ki sta li nguasa li. N ta agradese nhos tudo ki partisipa. Muito obrigado. Ok? Nhos kontinua ta suporta nhos pé sempre ki nhos odja ma li via posta un vídeo, nhos bem nhos odja. E ken ki pode komenta, dexa gosto e partilha. Ta djuda bastante, ya? Ta djuda bastante. One love. Bom, ka sei si nhos ten algun kuza más pa fla. N ta spera nhos un minutu. Ken ki kre fla algun kuza pa fitxa? Bora la. El fla, N ka bu ka risponde go sobri guinenses. Ah, bu, bu, bu kistiona algun kuza sobri guinenses? Ya, sa ta ten un rabulisu sobri Guiné. Kel uh, joven Guiné ki sa ta baba pa Brasil, nton pasa pa Cabo Verde, tive problema na na frontera, ka simé, dipôs e, ka, ka, e fika e fika retidu. Epá, modi ki N odja kel kuza la? Mi N ta atxa ma ma kazu di txeu podia kontise un monti. I, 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 I ma txeu bês ma pa kuzas ta ta ten alarmi óra ku ben a mídia. Má muitas das vezes pesoas ki kontise kes kuza la ku el, e guarda pa el ô nton e ka ten nível akadémiku ô ô dispõe si kazu pa mundu. Sa persebe? I kel ga i kel i kel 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 individu ki kontise kila ku el é é profesor ba ta é gaju ki ki studa. Nton e faze testu e un komunikadu e faze kila e publika. Nton ten kel reperkuson ki tevi. Si fosi un otu algen ki ka ta ligaba isu, pur sima N fla nhos kel kazu di tipu dja kontise un monti. Nton nu ta kaba senpri dipôs ka sabe pamodi ta fikadu en silénsiu. I el e ben ao públiku, e expõe, e fala di kel kazu la. Nton várius meius di komunikason sosial reaji, publika i pesoas di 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 Giné faze vídiu, posta ses indignason. Kauverdianus tanbe mostra indignadu isu ate. Nu ta kaba senpri pa pa leba pa kiston di rasismu, pa kistons, bu sa ntende, ki alvês nen na bazi pode ka sta kela. N ta akredita ma nu ma nau, ma pode ser ki nau ate. Ma é sima tanbe nos kauverdianu tanbe, ô li si nu ta bai kiston di povu, nu ta bai pa kiston di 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 identidadi. Nos tanbe dja nu bai di pasa kila, kes kazu la, di tenta bai pa un país ka konsigi pasa, pamodi epa é N motivu, ya. Agora e ka ta ten reperkuson pamodi nu ka ta expõe, nu ka ta ben ao públiku pa nu fala di kila. Ka simé? Sima N sa fla-u, kazu di tipu kontise un monti i ta kontise sénpri, ka sô na Kabu Verdi. É ka primeru bês, sertamenti é ka últimu bês ki kel-la ta kontise. Agó, é da rabulisu modi gaju skrebe un testãu ta fala sobri kel-la. Foi isu. Sós fla kel so pamodi mi ki fla Elder Anilton ki ta ka ta respetan. Ka ta respetou modi só si bu ta papia. Artur fla kuze ki bu atxa di youtuber sem pressa i ki dia ki bu sta fazi un entrevista kol. Odja sem pressa é un gaju super inteligenti. Nha opinion sobri el é ki el ta ben ser kada vez más grandi. Ba ta odja, inda el tene txeu kaminhu pa el faze. El ten se fórmula di faze, di ser youtuber ô di faze vídius. É komedianti, pode fla nhos. I. I N ta kridita ma pamodi óki ku ta faze komédia, komédia sénpri ten maior númeru di públiku ta bai pa komédia, sértu? Si nu rapara kes txama na Brazil maior kanal di youtuber ma Whindersson Nunes é pamodi kuzê? El ta faze komédia. Bu sa persebe? Nton, é pur isu ki bu ta odja ma komédia ta leba txeu algen. Ten un públiku, ten, ten un, ten un públiku grandi ki gosta di kuzas di komédia, kuzas di umor. Pur isu, i, i na más nos kabuverdianu gosta di, di, di ri sobri nos mê, nos parti. Nton, pur isu ki N ta fla-u, sen présa, pa fla kategoria, né, pa, pa, pa bu, pa bu faze. Nton, N ta kridita ma, ma el ta bai ainda más lonji. N ta kridita ma, ma el ta inova inda más. Mi ta kresce más inda i N ta dizeja kela mesmu. Si el kresce, nos tudu komunidadi di YouTube tanbe nu ta kresce. Ba te el ta faze vídiu na kriolu i kela ta ser inda más fixi pa pa nos kauverdianu. Até ki nos identidadi, no ta nos kauverdianu ta ratxa kriolu é fixi. I el ten kela. Sobri faze intrivista pa Sem Pressa, opa! Primeru mumentu ki nu kontra ta ser un intrivista, sertamenti. N ka sei kuandu el ta ben pa Kau Verdi, ma N pode bai adentru del tanbe, undi ki el sta, inda N ka sabe. Pur akazu inda nunka tevi un kontaktu diretu entri nos. N ta kridita ma ta txiga kel mumentu ki nu ta ten kel kontaktu la, troka kontatus. I sena do tipo, ken sabe faze teatru djuntu tanbe, partisipa nun projetu di sel, o el partisipa nun projetu di meu, bu sa intende? Mi abertu pa kila, N ten, ten, ten abertura pa isu. Sobretudu, pur izemplu, N faze ku Carlos Andrade, e konsigi, é un di kes, pa mi, un di kes maiori tanbe. Ora ku ta fala di mundu kriolu i ser youtuber, mi antis N kumesa N ta odjaba se vídius komu youtuber, ma até el sin era youtuber mesmu, até poi ta trazeba kontiúdus, mesmu ki é ka so kómiku, el ta abordaba kistons sosiais, até pô mi se pa ser se se pa faze kila pa faze komédia pa posta na youtube, nton mi era youtuber na 2011 ki N posta nha primeru vídiu di kómiku Sarafal, ma la N ka konsigi tudu, mi faze komédia posta na na youtube é ka youtuber. Agora fika frenti kâmara em diretu bu aborda un kiston un tema. Aí sim, aí é Felipe Neto. Por exemplo, por exemplo, you comediante, you, e Whindersson Nunes é comediante, Felipe Neto é youtuber. Mas como eu posto no YouTube, não acaba tudo para fazer youtuber, assim mesmo? Acho que sim. Bom, xepá. Hamilton fla, Boas, pa li kuzas sta pasa, kuzas sta pasa pa li. Hamilton dja pasa munti sena dja. N ta sai gosi li dipôs bu ten un vídeo la di novu bu ta intende kuzas ki nu fala. Nu fala várius kistons inportanti. Ruben fla, el ta sta na Paris. Oh, sem pressa sta na Paris? Então já é. Então já é. Pessoal, kel-li ta rafali, nhos txeka la. Li é Ponta Gato, ken ki konxe nha zona. El é pulísia la, karu pulísia. Ma trankilu, nos el. Anos é modi. Eh, como é que liga também? O carro polícia em para ali. Ó poi carro polícia para ali. Ai, oi. Bom, pessoal, foi um prazer enorme estar ali na live com nós e te agradeço nhos tudo mesmo. Nhos passa lá na minha Instagram, under, arroba Anilton Levi, arroba Anilton Levi, nhos subscreve né, na canal, nhos inscreve na, na, na Instagram e nhos deixa lá uma mensagem fixe di alguns conteúdo ki nhos ta kre pa nu tene li. Sta la un vídeo também di comédia, nka sei si nhos odja, ki N posta es dia li. Nhos tudu é konvidadu a ba odja. Bom pessoal, nhos fika dretu, un abraço, un one love. Ya? Tchau.